namjokode, silnike nikanaba babanatoai. Ripengrang, ga·suama ga·su nikja na·simara comment box-o comment ka·bo, indigimin ua gitkon bang·gija salni giseprango release ka·gen inemna wetaniko dakenga. Uani owner unigimin jerangan support ka·kuja channel-ni bimungkode Tengnang Rongsime Sangma ine dona. Unigimin na·simangni support-ko nangenga, support ka·na gita gualpanabe. Maina A·chikska ong·a, bisongba ian gitalgipa ong·a, unigimin ian dakgipa singer-rangna support ka·pabo, jedakode bisongba video ge·sako neng·skime tariatenga an·chingna mo. Unigimin jerang nina namnika, description-o link-ko on·manaha, na·sima sakanti support ka·e donsobo. Mikkang antirang ia gitko release ka·naba donga inemna wetaniko dakenga, channel-ni nokgipa. Unigimin support ka·na gita gualpanabe, maina A·chikska mo. Unigimin na·simang jerangan trailer video-rangko angna promote ka·na gita on·atenga, na·simang on·atna gita man·gen, anga na·simangna screen-o phone number on·atenga. Unigimin iaba na·simangni original content-kosane ripengrang, download-ko ong·ja. Unigimin original content-ko na·simangna watatna gita man·gen, na·simangko anga free promote ka·gen. Unigimin uan sera bera tarigiparangko ong·ja ripengrang, indiba an·tang content ong·na nanggen, an·tang git ring·na nanggen, uarangkosa na·simangko anga promote ka·gen. Maina A·chikska ong·a, anga na·simangna dakchakna gita neng·nikjawa, unigimin na·simangba angko da·alo ian dakgipa gadangona sokatanina na·simangkoba mitela, unigimin na·simangko anga promote ka·enga, jerangan namnamgipa video-rangko tarienga. Unigimin iarangkosan na·simangna wetaia da·alni video-de, sakantikon video-ko chakchike nianigimin mitelbea.